Dé bhur mbeathasa agus fáilte romhaibh go dtí Éigse 2020 anso ar bhruach an tSuláin i gCúil Aodha. Is dócha cé a chreidfeadh é an bhliain seo chaite nach mbeimis i dteannta a chéile le haghaidh an Éigse i mbliana agus mothóimid go bhfuaim go mór ár ngaolta, ár gcairde, ár gcomharsain agus go deimhin féin na cuairteoirí go léir a bhíonn linn de ghnáth. Ach le cúnamh Dé beimid go léir i bhfochair a chéile arís an bhliain seo chugainn don tríochú Éigse, Éigse Dhiarmuidín. I mbliana tá gach aon ní ar líne agus beimid ag tosnú anocht le coirm cheoil na hÉigse á chur i láthair ag Doireann Ní Ghlacáin. Amárach beidh Aifreann na hÉigse beo ar Raidió na Gaeltachta agus ar líne chomh maith, agus ina dhiaidh san ar meán lae beidh Ceadail na hÉigse le blaiseadh de roinnt des na coirmeacha a bhí againn sa séipéal thuas i Reilig Ghobnatan thar na blianta. Mar sin, suígí siar, Bíodh braon tae agaibh nó braoinín níos teo, can amhrán linn, seinn port linn nó bí ag rince timpeall an chistin agus bainigí taitneamh as Éigse 2020. Sin é, gan amhras, an máistir scoile é féin ag cur tús le clár na hÉigse i mbliana agus cé a cheapfadh é, an bhliain seo caite, go mbeadh muid ag freastal ar an Éigse anseo go digiteach ach Is dócha, níl aon dul as againn agus tá mé féin ag súil go mór leis an lá go mbeidh mé ábalta suí síos ar stól ard arís sa Mhuileann nó thuas i mBarra Choma agus sásamh agus súp a bhaint as an comhluadar agus an ceol iontach a bheidh ann, níl aon amhras, ag Éigse na bliana seo chugainn. Tá liosta mór fada anseo os mo chomhair amach dos na haíonna iontacha a bheidh linn anocht ach táimid chun tús rud beag difriúil a chur le ceolchoirm na hoíche seo, a chairde. Mar seo chugainn anois Diarmuidín Ó Súilleabháin. I have on tape a, a number of songs from, from Bess Cronin and um, normally if you're trying to try and learn a song from, from somebody, um, you learn it exactly as that person sang it. But with Bess Cronin, that's it's, it's practically impossible. It, it, she, you, you couldn't. She's impossible to to imitate. Well, in that type of thing, I suppose you don't imitate anyway. You put your own version on it, but trying to get as close as possible to what uh, Elizabeth Cronin sang, uh, as as I've heard it on tape. Um, so what Jean referred to earlier as their pretty little decorations, they're the, they're the problem. Um, and and I, I suppose her style of singing was unique in that there's there's one song which I, I, I learned off tape not, not so long ago. It's um, it's known as Ovran Pheaid Buí, Peaid Buí Ó Loingsigh from the other side of the, the top of Coombe, the other side of the county bounds. And uh, he was fierce man for drink and everything, and uh, he had made several attempts to, to, to reform and to take the pledge and everything like that. And uh, the priests were down on top of him. And this is this song is described by Bess uh, on, on the tape as well. She she, she gives the story of, of the song and uh, sings it as well. But I'll ha I'll have a go at it. Uh, my very poor version of uh, Bess Cronin's Amhrán Pheaid Buí. Níl mo shláinte ar fán ó scaras leis an ól so ach casachtach agus ceo agus achrann mór im chroí. 'S gurb é deireadh na mná óga gur chúngaigh suas mo scornaigh 's ná seinnfinn port ná ceol dóibh go rincfidís go mbríl. Ach éirigh sin go rábach is cuir siad díot do bharr. 'S ná hinise dod ghnó dá maireann beo dod bhuíon. Beidh a coc sa tír sa ráit ann, na gloiní líonta ar bord ann, 's dá gcuirfí fút an corda go gcaithfeá briseadh tír. Cuir sí uait na feanna agus éirigh go dtí'n mbráthair, tógfaidh sé ar láimh tú agus stopfaidh sé ar ól. Tabharfaidh sé dhuit gráiste chun scarúint leis an áirseoir mar is minic é id pháirt nó in éineacht leat sa ród. Tánn tú anois id straidhre, níl ál agat ná cárta, níl bean agat ná páiste ach do phíopaí lán de cheol. Agus tiocfaidh an bás ort i lúb an chlaí nó mearnain, 's beidh t'anamsa go brách in ifreann dá dhó. Tá mo chroí chomh dubh le hairnead nó le gual a buailfí i gceártain, ó airíos iad á rá go raibh ifreann im chóir. An sagart is an bráthair, an t-easpag is an pápa, Ní thógfaidís mo pháirc mura stopfainnse den ól. Ach a leanléidí sí chráigh mé nuair a thug sí an leabhar im láthair go n-ólfainn ina sláinte is go suífinn síos go fóill. D'fhanas ar an stair sin dtí maidin lá arna mháireach 's mo bhidlí 's mo chártaí agus fén mbord. Stadfad feasta im dhánta, ní mian liom a thuilleadh rá acu, ach go bhfuil Clann na Gael gan fálthas gurb amhlaidh a bheidh go fóill. Táid amuigh fén mbáistigh ag rachadh agus ag tarlú, agus sagairt agus bráithre ramhar coirp ag feoil. Dá n-oirfeadh olann bháis duit ní cuirfí é ort láithreach, gan airgead nó pláta nó braonach le n-ól. Ifreann thá lán díobh idir sagairt agus bráithre, 's lucht meidlí agus cártaí go hard os a gcomhair. Go Rinn Ó gCuanach atá ár dtriall anois a chairde, áit a bhfuil stócaigh bhreá an taobh san tíre ag feitheamh orainn, an banna ceoil Nuadán, seo chugainn iad. Maidin aoibhinn cheochleach 's mé ag gabháil de cóngar síos Do casadh cailín óg orm 's í ag crú na bó cois claí. Bhí a píob mar shneachta ar bharr cnoc 's a scáil ar rós na ngaoth. Sé mo léan gan mé 's tú pósta a bhuachaill óig ar sí. Is maith an t-am chun pósta é a chailín óig mo chroí. Beidh mír ag a oileán Árainn 's guímid an spórt chun cinn. Gheobhaidh tú tigh an áir meán ó bhuaint na heornan buí. Ba dheas chun dí go reoir mé nó scuab a chur ar chlaí. 'S bhíos ag éisteacht leo siúd uair nó dhó nó thrí Ar leataobh claí na teorann 's ar seac an phóca thíos Í á insint do na máithrín is í go casfar tríd Go mbeidh raic go gcuala dá oíche a bhí ag fáisceadh cinn. 'S a iníon óig na nÁrann, ná bíodh aon chás ort thríd. Gheobhaidh sé an tslí 's amárach is cuir céad fáilte roimh. Socraigh suíochán ard bheith thíos i lár an tí. Sciob a hata in láimh leat is gheobhair do raca cinn. Ba an fear sa dhóigh mé é té a bheadh nuaidh dhíom. Do dhéanfainn cruach is stáca nó píce dh'ard a ghabh. Threabhfainn iomaire bán duit do ghoilfinn ón ngráinne síl nó do chasfainn súiste im lámhaibh é dá bhfaighinn mo shásamh díl. 'S a bhuachaill óg na n-árann má thá do ráite fíor, Tabhair do fhreagra dhomhsa 'gus gheobhair do shásamh díl. 'S fógras míle fáilte 'gus leaba shó daor, Ná cead do leasa sróireach ar bhóthar Bhaile Uí Bhaoill. Dóibh siúd a bhfuil taithí acu ar bheith ag freastal ar Éigse Dhiarmuidín, tá's agaibh gur gur pobal beag is ea pobal na hÉigse agus go mbímid ag brath is dócha ar ar figiúirí áirithe is dócha bheith ann agus an fód a sheasamh agus duine dóibh siúd is ea gan amhras Eoghainí Maidhcí Ó Súilleabháin. Seo chugainn é anois le cúpla amhrán. Do thugas grá cléibh duit is spéirbhean mo shúl 'S léigeas mo shúil ar do bhainchnis 'S go mb'fhearra liom ná mórchuid den ór atá im phúits Go mbeifeá sa chúl dtigh an Mháirín. Go mbeadh do mhachaí breá bán romhatsa le crú 's do leabaidh glan chórach á ló dhuit i dtrúm. Chuirfinn búclaí an bhrógaibh luach gráinneach is púnt, a stóirín dá dtabharfá do láimh dom. Ní thabharfainn mo láimh duit go brách le haon chúis mar go bhfuil scéal ort ansúd ag an Mháirín go bhfuair sí do thuairisc go suarach ar dtúis go n-ólfá do thriús i dtí'n tairne. Gur mhinic do scor ort ó chrann go dtí punt ag caitheamh do stór le mnáibh óga gan chú. Is tré stíl le fear ceoil ní bheadh feoirling id phúits is an dóigh leat cé thabharfadh bean bhreá dhuit. Ná creid sin na bréithre go léir atá ar siúl mar is annamh mo chuairt go tí'n tairne. Tá airgead im phóca agus mórchuid dem thrúnc is níl ólas riamh piúnt ar aon láthair. Beidh a mhalairt de ghnó agam san fómhar atá chugainn, ag cur garraithe prátaí 's cur stácaí ar an mún. Is mo mhachaí dá cuirfead scata breá caorach ar an aonach seo chugainn, a stóirín dá dtabharfá do láimh dom. Do ritheas an bóthar san cóngar ar dtúis is ní bhfuarainn aon chúinne den tsráid é go dána go suarach fé thuairim í. Is fíon ar na daoine carbhánadh. Dá mhéad mo chuid saothair ní dúirt sé liom suí, Ná bain díot do chlóca go n-ól an brandy. Ach an seanduine stuacach ar uair mona shuí Is gan ruainne na phíb mhach ag cnagadh. Agus cá raibh na stacaí bhí timpeall do thí Nó cá raibh do chaoirigh le n-áireamh Nó cá raibh an eornan bhí in Eochaill le díol, Nó cá raibh do bha chiardhubh is bána? Ó bhíos-sa chomh baoth sin is déanamh do dhlí, Ach imeoidh an méid sin sa spéir leis an ngaoth. Ní phósfainn lem shaol thú dá dtéinn ar an bhflít, ach mairfidh mé choíche ar mo nathaid. Fanaimid sa chomharsanacht anois lenár gcéad aoi eile, fear Chluain Droichead atá linn. Tá sé chun cúpla steip a bhualadh amach i dteannta Yvonne Quealy. Seo chugainn anois Shane Creed. Dia dhaoibh! Tá súil againn go bhfuil sibh ag baint taitneamh as an oíche den sár-cheol atá againn anocht. Táimid ana-shásta a bheith anseo libh anocht agus bheith ag seinnt ag an gceolchoirm seo. Táimid chun tosnú amach le port de Shortgrass agus nílimid ag dul rófhada don dara phort, Port Chúil Aodha. Bainimid triail as. Ár gcéad aoi eile is ea bean, b'fhéidir nach gá aon intro a thabhairt di, mar is breá lenár gcroíthe a bheith ag éisteacht léi ag ceol. Seo chugainn anois Nóirín Mikey. Seo amhrán mar gheall ar Bhaile Mhúirne. Fuaireas é ó Pheigí Hughie, Peigí Uí Aodha. Bhí téip aici dá huncail Teddy Patsy, Tadhg Ó Cuill, á chanadh. Bhí traidisiún amhránaíocht Béarla chomh maith le amhránaíocht Ghaelainne i Múscraí i gcónaí. I have travelled right on foreign clime And many's the time I have been To Switzerland and other places Australia I have seen, But the grandest spot in all the world When it's clad in summer bloom Is dear old Ballyvourney Near the town of sweet Macroom. I have been to Gougane Barra and the Pass of Keimaneigh, Round by Queenstown Harbour and home by Bantry Bay. The hills of Connemara, the Galtee Mountains and Sliabh Bloom, Ach b'fhearr liom Baile Bhúirne near the town of sweet Macroom. Doctor Lynch's name is loved by every Ballyvourneyite. He's working for the Gaelic cause from morning until night. His generous heart is so flathúil, 'Tis like the hill of Coom That stands over Baile Bhúirne Near the town of sweet Macroom. 'Tis there some Irish scholars they first saw the light of day, There the Sweeneys and the Connells and the Learys from Coolea, Con Desmond and the Crowleys History's pages will illume, They all hailed from Baile Bhúirne, Near the town of sweet Macroom. Of giants Baile Bhúirne can boast of half a score, And the tallest of them all is Patsy Quill from Inchmore. He's a man of lofty intellect, He's nearest to the moon That shines over Baile Bhúirne Near the town of sweet Macroom. Baile Bhúirne is a paradise For strangers to come round, No place else in all the world Such a welcome can be found. So in conclusion let us hope To see you all quite soon Here in Baile Bhúirne Near the town of sweet Macroom. Yo! Go dtí an Screathan atá ár dtriall anois, áit a bhfuil bean óg de bhunú na háite seo ag feitheamh orainn lena mbosca ceoil. Seo chugainn anois an boscadóir iontach álainn, Mairéad Ní Luasa. Táimid chun tosnú le rogha ceoil darb ainm 'Tabhair Dom Do Lámh'. Tá súil agam go mbainfidh sibh ana-thaitneamh as agus as an chuid eile den cheolchoirm. An Italian Stallion anois atá inár dteannta, a chairde. B'fhéidir go bhfuil sé cloiste agaibh a labhairt i nGaelainn bhinn Chorca Dhuibhne, ach nuair ná fuil sé a spalpadh an Ghaelainn, bíonn sé a seinnt ceol binn ar an fidil chomh maith céanna. Seo chugainn anois Andrea Palandri! Tosnóidh mé anocht le cúpla slide a d'fhoghlaimíos ó Phaddy Cronin. Seit é seo a sheinn sé déanach sna daichidí sa Phlantation i mBaile Mhúirne do Shéamus Ennis. Níl aon ainm agam ar an gcéad cheann ach Sheehan's is ea an tarna ceann acu agus bhíodh bhíodh sé seo ag Pádraig Ó Caoimh chomh maith, an fear a mhúin Paddy Cronin ar ndóigh. Agus an tríú ceann ansan leagan is ea de Cailleach an Airgid, an port atá coitianta i gConamara ach seinnte mar slide. Mar sin tosnóidh muid leo seo. Sin na sleamhnáin a sheinn Paddy Cronin déanach sna daichidí sa Phlantation i mBaile Mhúirne. Leanfaidh mé ar aghaidh anois le cúpla port ach fanfaimid le Paddy Cronin. Poirt iad seo a d'fhoghlaimíos ó téip, téip de chuid Paddy Cronin a dhein sé sna seachtóidí ag baile i Boston i Meiriceá. Níl aon ainm agam ar aon cheann acu ach Paddy Cronin's Reels is dócha agus sé fhéin a chum iad so. Agus críochnóidh mé leo so chomh maith, mar sin ba mhaith liom mo bhuíochas a ghabháilt le Coiste na Féile as ucht cuireadh a thabhairt dom agus tá súil agam go mbainfidh sibh taitneamh as an gcuid eile don tráthnóna agus don gcoirm cheoil. Go raibh maith agaibh. Go críocha Alba atá ár dtriall anois, áit a bhfuil cara mór sa cheol linn ag feitheamh chun cúpla tiún a sheinnt dúinn. Seo chugainn anois Gréagóir Labhruidh. Héinseo, Tha mi fhìn cho sona ri bràgh a bith cuidir a bheinn òg, agus tha mi nis ag dol a theannaidh air Òran Mac Gàidhlig, òran a tha dhéanamh le Dòmhnall Mac Gabhann, bard Eibhiseach a bhean an Gheàras, baile beag Geàras áit Einhorn ina theach, agus rinn an h-òran do Theàrlach an Rómhair Mac Cartain, duine mór a bha san áit an uair at dá chionn 200 bliain a séitear, agus bha do canal go raibh féil mhór ar Teàrlach ar bainse ans réiteach ans rud go raibh chomh éirimseach aoibhinn. I'm absolutely delighted to be with you tonight and I'm going to batter into a Gaelic song here. It's a song that was made by Donald McCowan, Donald McCowan, a bard from, a little known bard from the little village of Gyaros, just up the road here. And he made this song for Charloch and Rover MacCartan, Charlie the Drover MacArthur, who was a big character in the area. It must have been about 200 years ago. And they say that he was in great demand at weddings and things like that because he was so funny. Um, And such a big character. Anyway, there's a few things that are mentioned in the song about different families and um, different things that were happening in the area at the time, but um, won't have time to go into it all tonight. Doch Maybe we'll get a chance to do that next time in person. But uh, here we go, here's the song Stellum Heen in Unya Gasta. I mean, orderif. 'S dar liom fhéin i nDún Gasta Tearlach an Rómhair Mac Carstan a mbíodh foighneach ged na mbarstó gan fhágad ó seachad prís. 'S fan tháinig uair tús gan áite go fearr an Míchíle Mháirtin 's mór gur fhearr ná Mac Cáith 's gur dó fhéin an bí gréin. Na mbíodh do spárann ar uaschlog bheith de tóin ruadh sna glíne. Scaradh mór a ghabh Mícheál oíche chailleadh an leaman oíche thabhair ar an thabairt 's gan a gráincht as an thír. Sa réiteach a bhain na lachan 's mise nach raibh tearlach acu fanacht drúnad cárta cloch ar ghalamh a bheadh ach sa gan bhrí. Och na féin siad ar amach go tearlach a bhí náite chéitinn ruagadh den tuath phlátaí 's bhíodh sásta lacing hín. Há maith Giano baracan cheannaí ó bhóigh merarit Get bhaí gain sa charapat Galan bhírí dá lín. Sfadú le manna gach mí gearras gan arin fóch go géir do chráin Och an ra mí bhí gad cháinig starach am bhrí. Stalum hína nunne gasta tearlach an Rómhair Mac Carstan na mbíodh foighneach ged na marstó gan fhágad ó seachad príse. Tapailibh. Tá ainm in airde ag an fear óg seo de bhunú Chúil Aodha fud fad na tíre de bharr feabhas an ceol iontach atá á bhualadh amach aige ón mbosca ceoil san agus is dócha cén ionadh ós rud é gur ó shliocht ceolmhar na Mackers atá sé. Seo chugainn anois muintir Uí Mheachair. Fáilte romhaibh go Doire an Choiligh. Tá an-áthas orainn bheith ag seinm píosa ceoil don Éigse i mbliana. Is mór an onóir dúinn a bheith páirteach sa bhféile. Is féile iontach í an Éigse i gcónaí agus tá is ócáid an-mhór í sa bhliain timpeall na háite. So seinnimid dreas poirt ar dtús. So tá Colm anseo ar an bhfeadóg mhór, Dad ar an mandolin, Síle ar an veidhlín agus mé féin ar an mbosca agus Éamonn ar na píob. So seinnimid dreas poirt ar dtús an chéad ceann. Fuaireas féin is Éamonn ó ó bhoscadóir i Maigh Eo darb ainm Fiachna Ó Mongáin é, níl aon ainm againn air, agus an dara ceann fuaireamar ó taifead a dhein veidhleadóir ó Chill na Martra, Connie Connell agus Pléirce an Daingin is ainm dó, nó The Humours of Dingle. So súil agam go mbainfidh sibh taitneamh as. dos na daoine is fearr a bhuailfidh tú leo ag Éigse Dhiarmuidín is ea ár gcéad aoi eile. Cuma an ag dó a chlog tráthnóna a bhuaileann tú leis nó dó a chlog ar maidin, bíonn sé i gcónaí lán spóirt. Seo chugainn anois Danny Ó Súilleabháin. Is mise deartháir le Diarmuid, Danny. Danny Mikey Ó Súilleabháin is ainm dom. Agus déarfá leat féin canathaobh an Mikey part of it? But nuair a bhíos ag fás suas do bhí is dócha timpeall leathdosaen daoine gurb ainm dóibh Dónal Ó Súilleabháin timpeall sa dúthaigh agus gan dabht do chaith do chuiridís ainm d'athar chun an deifríocht a dhéanamh idir tú féin agus comharsa éigin leat a bhí, gan dabht, bhí Dónal Candy, bhí Dónal Hughie, bhí Dónailín John, bhí Dan Áine agus bhí Danny Mikey agus sinn go léir ag cónaí timpeall an dúthaigh céanna agus gan dabht caitheadh saghas an deifríocht a dhéanamh eadrainn agus b'é ainm ár n-athar a cuireadh isteach mar is cuimhin liom saghas scéal beag greannúr a tharla fadó nuair a bhíomar bhíomar thuas ag an Oireachtas i mBleá Cliath Is dóigh liom gur b'fhéidir 1972 nó mar sin, nó 71 nó 72, nílim cinnte. But do bhí ceathrar againn sa ghluaisteán agus triúr againn, bhí an ainm céanna ar triúr againn agus san am san do bhí rudaí saghas teasaí thuas sa tuaisceart agus bhí pléascáin ag imeacht san aer agus ar aon chuma, nuair a bhíomar ag teacht isteach ón RDS, do bhí checkpoint ag gardaí ann agus tháinig an garda go dtí an fuinneog, bhíos ag tiomáint mé féin, bhí Aston Cambridge agam agus dúirt sé name and address, I'm Dan Sullivan Where are you from? I'm from Cúil Aodha. Agus an fear a bhí taobh liom ansan, What's your name? I'm Dan Sullivan from Cúil Aodha also. Agus d'fhéach sé siar sa chúl agus chuir sé ceist ar an tríú duine, What's your name? I'm Dan Sullivan. I'm from Cúil Aodha also. Agus d'fhéach sé ar an ceathrú duine ansan agus dúirt sé, And I suppose you're Dan Sullivan from Cúil Aodha also? No, as a matter of fact, I'm Diarmuid Sullivan from Cúil Aodha. B'in é mo dheartháir Diarmuidín. Agus sin é an cúis gur glaodh, bhuel, bhí dream na Mikeys ab ea sinn agus bhí na John Danny Owens agus bhí na, na Dan Áine's agus iad san go léir ann, mar a déarfá. But, Sin dóthain don chuid raiméise agus do saolaíodh mé i 1944 agus is fada ó shin é agus dhera tá an ceann saghas, tá rudaí ag dul in éirí orm, bím ag déanamh dearúd ar rudaí mar sin agus na filí agus na hamhránaithe a bhí timpeall ar Chúil Aodha nuair a bhíos ag fás suas. Do bhí Dónal Ó Mealláin agus bhí Seán Óg Ó Súilleabháin agus Peaití Thaidhg Pheig agus bhí, mar a deiridís, breac-fhilí ann chomh maith agus do chumaidís véarsa nó dhó but Ní fhéadfaidís saghas tosach ná deireadh a chur leis. But eh do bhíodh na filí mór le rá ansan, d'fhéadfaidís, bhíodar ag cumadh i mBéarla agus i nGaelainn gan dabht, do bhí Johnny Noré agus na muintir Chróinín thiar sa nGleann Lí agus cé eile a bhí ann? Do bhí, do bhí Peadar Ó Loingsigh gan dabht, ní. Ní raibh puinn meas ag múinteoirí ar Peaid Buí mar saghas réice ab ea é agus níor múineadh puinn dá chuid amhráin dúinn sa scoil ná aon rud mar sin. But ar aon chuma, do dhein m'athair taping ar Dónal Ó Mealláin siar sna seascadaí, do bhí ceann dos na seana reel tapes aige agus do dhein sé taping ar an t-amhrán seo uaidh agus ní fheadar i gceart ar chum sé féin é nó ar chuir sé Gaelainn ar amhrán eile, tá sé ana-chosúil leis an t-amhrán Albanach sin, sin eh. Roamin' in the Gloamin' by the Bonnie Banks of Clyde, má tá fhios ag éinne agaibh é. But sé an cuma a dúirt Dónal Ó Mealláin é ná Caithfidh mé seo a léamh amach mar tá mo cheann saghas scaipithe. Maidin drúcht ag taisteal dom sa nGaorthadh Bán cois abhann, Sea dhearcas chugam an cualann óg ba dheise snáth ar domhan. Bhí scáil na ngaor 'na leacan réidh sa dlaoish-fholt daite donn. 'S ar ór an tsaoil ní scarfainn léi mo stóirsín cailín donn. Tar éist lem stóirín sa nGaorthadh Bán cois abhann. Tar éist seal lem stóirín fé dhuilliúr ard na gcrann. Nuair bhíonn an ré 'na suí bíonn na ceálla ag naisí. Nach taitneamhach bheith tar éist seal lem stóirín. 'S ba chumhra an t-aer do ghruaim an aeir is lúth caoltaigh siúc, an lon ag glaoch, an crann sa bhfraoch is fuaim an ghéin ag labhairt, mar lonradh an ghréin ag tíocht im ghaor sa ghnaoi-shult daite donn. Chuir sí trím thaobh le pointe caol is d'fhág mé féin go mall Tar éist lem stóirín sa nGaorthadh Bán cois abhann. Tar éist seal lem stóirín fé dhuilliúr ard na gcrann. Nuair bhíonn an ré 'na suí bíonn na ceálla ag naisí. Nach taitneamhach bheith tar éist seal lem stóirín. Is do shuíos-sa síos le grá mo chléibh ar bhinse féir bhí ann, gan suim ná baol ná namhaid sa tsaol, mé féin 's mo chailín donn. Do labhair an bhéinn go ceannta séimh dá dtéinnse léi thar abhainn, Go bhfaighinn talamh saor gach crúb den tréad is capaill ceann an domhain, Tar éist lem stóirín sa nGaorthadh Bán cois abhann. Tar éist seal lem stóirín fé dhuilliúr ard na gcrann, Nuair bhíonn an ré 'na suí bíonn na ceálla ag naisí, Nach taitneamhach bheith tar éist seal lem stóirín. 'S mar shléibhte mór fé thulcaoibh cráigh is drúcht mar scáil ar gheabhar, Mo ghrá bán óg 's í liom sa chlós ag déanamh spóirt gach am, Gan buairt ná brón 'm dhiaidh ná romham, Gach ní ar saol 'na bhonn. Mo mhairg dóibh ná beidh mé beo, mé fhéin 's mo chailín donn, Tar éist lem stóirín sa nGaorthadh Bán cois abhann. Tar éist seal lem stóirín fé dhuilliúr ard na gcrann, Nuair bhíonn an ré 'na suí bíonn na ceálla ag naisí, Nach taitneamhach bheith tar éist seal lem stóirín. Sula gcríochnóimid suas, ba mhaith linn ár mbuíochas a ghabháil le Doireann agus an gcoiste go léir as ucht an cuireadh a thabhairt dúinn a bheith libh anocht. Bhaineamar an-taitneamh as agus tá súil againn go bhfuil sibhse go léir ag baint taitneamh as an oíche agus na hoícheanna eile. Le cúnamh Dé beimid ar ais le chéile arís sa halla an bhliain seo chugainn. Fágfaimid slán le dha ríl, an chéad cheann do Old Bush agus an ceann deireanach ón gcumadóir Corcaíoch iontach, an rí ar an mbosca ceoil, Finbarr Dwyer leis an Holly Bush. Tha'n thaidhm againn anois an port a chur ar a phíb agus sé port é seo caismeach atá ann a dhéanamh le le mo shin-sheanathair, Séamus Mac Giochair a Crapadal an Earra-Ghael. It's time to put a wee tune on the pipes now and I'm going to play a tune that was made by my great-grandfather, Séamus Mac Giochair, from Crapadal, Knapdale in Argyllshire. Chan eil mòran Gàidhlig air a bhrian ina shin anois och bha an uaidh nuair a bha eisean beo. There's not much Gaelic spoken in that part of Argyllshire now, but when he was alive about 100 years ago, it was all Gaelic there. And um, sé píopaire bhí sé chaháin, he was an amazing piper, and I'd say this is probably about his best tune. Um, it's not a very well-known tune, neither is he a very well-known piper in piping circles. Um, and um, it's called Ardrishig. It's a march, uh, a 2-4 march in the old Highland style. Mnox an order seo acu Ardrishig. Seo amhrán nuachumtha do chumas é do Oireachtas na bliana anuraidh. Is mar gheall ar Donald Trump nuair a tháinig sé go hÉirinn. Tá Donald Trump ag teacht ar sáile arsan seanbhean bhocht, é fhéin agus Melania arsan seanbhean bhocht. Beidh siad ag fanúint i nDún Beag ar ndóin cad eile a bheadh uaidh ach braoinín fuiscí agus cake arsan seanbhean bhocht. Chuaigh sé suas go Willie Clancy arsan seanbhean bhocht, ina bhréidín is a gheansaí arsan seanbhean bhocht. Do cheannaigh sé bodhrán is do léim sé ar ardán, bhí sé mar saghas leipreachán arsan seanbhean bhocht. I dtigh tábhairne Hillary arsan seanbhean bhocht, Do thiomáineadar saghas spraoi, arsan seanbhean bhocht. Shuíodar síos i dtóin a' tí le Danny, Mikey is Owenie is do chanadar Gleann Lí, arsan seanbhean bhocht. Dhein sé ceardlann ceoil ansan, arsan seanbhean bhocht. Bhí Breandán Begley ina bhun, arsan seanbhean bhocht. Polka slides is ceol na Mumhan, ach do sheinn sé iad as tiún, bheadh cic uait sa bhúndún, arsa Breandán bocht. Dhein sé ceardlann ar an bhfliúit, arsan tseanbhean bhocht, bhí Hammy Hamilton á thabhairt, arsan seanbhean bhocht. Arsa Hammy, fan go fóill. Mar ní maith liom fhéin do mheon, Sáigh an fliúit sin suas id thóin, arsa Haimí bocht. Isteach leis sa ródaí, arsan tseanbhean bhocht, chun dul ag caint le SBB, arsan tseanbhean bhocht. Airiú fáilte romhat a mhac, nó cé chaoi a bhfuil a chraic, nó cén scéal aige Iraq, arsa Seán Bán bocht. Sin ceist i bhfad ró-chruaidh, arsa Donald bocht. Ach cad déarfá le mo ghruaig, arsa Donald bocht. Airiú, níl ann ach cur i gcéill, tánn tú ar mo chuma fhéin, níl agat ach pláitín maol, arsa Seán Bán bocht. Chuadar suas an Top of Coom, arsan seanbhean bhocht. Bhí Joe Kelly ag ól piúnt, arsan seanbhean bhocht. Bhí uan beag suite ar a ghlúin, ag ól Guinness go breá ciúin. Tá sé cosúil le mírúil, arsa Donald bocht. Chuadar siar tigh Pháidí Sé, arsan seanbhean bhocht, is bhuail le Michael Healy Rae, arsan seanbhean bhocht. Airiú fáilte go Ciarraí, a mbeadh aon tseans ar roinnt vótaí, agus ná dearúd Danny, arsa Michael bocht. Chuaigh sé amach ar an mBlascaod, arsan tseanbhean bhocht, ar an ferry an Peig Sayers, arsan tseanbhean bhocht. Ceannód é ar mo leabhar agus tógfaidh mé Trump Tower, is beidh 'na thimpeall falla mór, arsa Donald bocht. Ní scaoilfead éinne isteach, arsa Donald bocht, bídís dubh nó buí nó breac, arsa Donald bocht, ná aon dream ón eite chlé, ná iriseoirí RTÉ, ach amháin Helen Ní Shé, arsa Donald bocht. Ar ais leo dtí'n dtigh bán, arsan seanbhean bhocht, is thuirlingíodar ar an lawn, arsan seanbhean bhocht. Beannachtaí oraibh go léir ó Mhelania is mé fhéin, Make America Great Again, arsan seanfhear bocht. Seinnfimid Dreas Whelan anois a d'fhoghlaim Éamonn ó taifead de Patsy Touhey agus Drowsy Maggie, Scotch Mary agus The Flogging Reel. So arís, is an-mhór an onóir dúinn bheith páirteach ins an gcoirm cheoil i mbliana. Súil agam go bhfeicfimid sibh arís an bhliain seo chugainn. Nuair a bhíos ag fás suas do bhí filí timpeall na háite a chum i nGaelainn agus do chumadar i mBéarla agus do chumadar, do bhí amhráin a bhí saghas leath agus leath, do bheadh leath den véarsa i mBéarla agus leath de i nGaelainn agus bhí ana-mheas againn ar na seanamhráin as Béarla mar de ghnáth bhídís ag séideadh fé chomharsain agus rudaí mar sin, saghas cinn greannmhar ab ea iad agus tá cúpla ceann díobh ann fós ná féadfá a canadh, tá saghas, mar a déarfá, hundred year lockdown curtha ar chuid acu mar seans go gheofá batteráil dá n-aireofaí tú á gcanadh, but ar aon chuma. Seo ceann a chum George Curtin, file a bhí chónaí, bhí sé ina chónaí timpeall ar Lios Carragáin agus do chum sé i mBéarla agus i nGaelainn agus do chum, chum sé an ceann sin, An Gamhain Dubh agus ar mórán rudaí, The Man That Came Home From Pretoria agus John George Foley's Boat agus. Seo ceann, seo ceann a chum sé mar gheall ar, sé thug sé air ná My Pup Came Home From Cléireach, do thug sé coileán gadhair do fear thall, duine de mhuintir Chárthaigh thall i gCléireach agus ní róbhuíoch a bhíodar de nuair a chum sé an t-amhrán but Do tháinig an gadhar abhaile tar éis cúpla seachtain agus slabhra ag crochadh leis agus do chum George an t-amhrán seo mar gheall air. And my pup came home from Cléireach today and I am glad of it, Con Carty did not treat him as decent as he promised it. Do bhíodh sé amach is déanach ag earrach na seascaithe do sheinneadar a mhéar agus a ghéaga do mheascadar 's nach mé bhí go mórálach nuair tháinig sé abhaile chugam. And if you were to see him, 'twas really astonishing the little time a sheepdog without feeding would be vanishing. Ní raibh siúl na slíge, a chroí 'na chliabh bhí greadaithe A chosa bhí tanaí 'gus a phíopa bhí greadaithe 's nach mé bhí go mórálach nuair tháinig sé abhaile chugam. And he was so very lonesome his bones were poking through his skin and that being somewhat torn it could do no more than keep them in. Bhí slabhra ó Inse Chór air ná raibh dóite ná lagaithe ná casadh san éagóir air ná orlach de lagaithe 's nach mé bhí go mórálach nuair tháinig sé abhaile chugam. And those bleak and barren ranges of Cléireach they are horrible, a vast 10,000 acres and scarce an acre arable. Ní leo nach ait an Gaelach, fraoch agus portaigh 's dá mbeifeá amuigh ann déanach, Ba bhaolach duit bheith gortaithe 's nach mé bhí go mórálach nuair tháinig sé abhaile chugam. And his feeding whilst out there was small praties mixed with stirabout, He could run all over Cléireach with 40 of them in his mouth. Bhí bacach darb ainm Painseach nuair dhearcaigh sé an seiceadúr d'ardaigh suas a mhalaí agus as go brách go Cnoic an Iúir 's nach mé bhí go mórálach nuair tháinig sé abhaile. Agam. Bhuel, seo amhrán a chan, a chan fear darbh ainm George Curtin. Ní George Curtin an ainm cheart a bhí air, saghas leasainm ab ea an George Curtin, Mícheál Ó Tuama ab ainm dó, agus do bhí sé ina chónaí thiar ansan idir paróiste Baile Mhúirne agus paróiste Chluain Droichead ar an, níl fhios agam i gceart anois, an ar Lios Carragáin nó an Doire Léith a bhí sé, ach. Bhíodh sé, bhí, bhíodh sé, bhí sé ina chónaí ansan i mbothán lena mháthair agus bhíodh sé ag obair do bhfeirmeoirí timpeall agus Gaelainn is dóigh liom an chéad teanga a bhí aige, rud a bhí, ná raibh chomh gnáthach ar an dtaobh sin tíre ag an am ach file an-mhaith ab ea é, bhí sé an-mhaith chun filíochta as Béarla nó as Gaelainn agus do chum sé a lán amhráin cosúil leis an Pup Came Home From Cléireach agus. The Man Coming Home From Pretoria agus ar a fear saghas fiáin a bhí ann, bhuel ní déarfaimid fiáin ach b'fhéidir mí-ámharach, agus do fuair sé, ná fuair sé saghas éigin legacy mar a déarfá i Sasana agus chaith sé dul anonn go Londain chun é a bhailiú agus ní raibh an méid sin ann deirtear ach b'fhéidir cúpla £100 ag an am agus ba mhór an ní é an am sin ach. Do thóg sé uaidh tamall maith uaidh teacht abhaile agus deirtear nuair a tháinig sé is dócha go raibh an dá chéad go léir scaipthe aige ach deirtear leis go b'in é an áit go raibh sé ag éisteacht leis na scéalta go léir mar gheall ar an Boer War an uair sin agus gur b'in é an chúis agus an áit a bhfuair sé an adhmad chun The Man Coming Home from Pretoria a chumadh agus. Oiread a bhí sé leis, bhí sé ag obair ag feirmeoirí agus bhí sé, George Curtin, é féin a thug an ainm George Curtin air, mar d'fhan sé i dtigh oíche amháin é féin agus nuair a bhí sé ag imeacht ar maidin do chuir bean a' tí air, ní raibh aon aithne aici air agus dúirt sí cé, má chuireann éinne ceist orm cé déarfaidh mé a bhí agam aréir agus dúirt sé abair go raibh Seoirse Ó Curtáin agat. Mícheál Ó Tuama ab ea ach dúirt sé é féin a chuir an ainm air féin agus d'úsáid sé in amhrán eile agus d'úsáid sé mar gheall ar seisear mór a bhí in áit éigin agus dúirt sé bhí Seoirse Ó Curtáin nó dhein sé amhrán mar gheall air agus dúirt sé bhí Seoirse Ó Curtáin ann ach é féin ach b'in é an ainm a bhí air ach b'shin leis ní raibh sé chomh críonna san agus a Do bhuail pianta é agus bhíodh tinneas uafásach 'na chloigeann aige agus gan dabht ní raibh aon scans ná dochtúirí ná aon rud ann ag an am d'aon tairbhe agus bhí sé ag cur isteach go mór agus bhí sé, chomáin sé as a mheabhair é ar fad sa deireadh gur chuir sé bás ina láimh féin, Dia linn is Muire. Ach ansan. Do bhíothas chun é a thórramh agus bhuel do cuireadh coiste cróinéir air ansan tar éis sin thoir i shed ansan atá trasna ón áit a raibh Maurice Connell ina chónaí agus bhí cuireadh an coiste cróinéir air agus n'fheadar cad é an saghas cad cad ar a dtáinig an coiste ach tógadh as san suas go go Reilig Gobnatan é chun é a chur agus in am san Éinne a chuirfeadh bás ina láimh féin ní leogfaí dó a bheith curtha i dtalamh coisricthe, coisricithe, agus nuair a chuadar suas leis an gcorp ní leogfaí dó a bheith chuir, bhí stráice talún thuas sa reilig ag an am, alright, dá leithéidí. Stráice, bhí, bhí píosa maith ann agus a lán, b'fhéidir isteach ann roimis sin ach, Sin fear bocht an bid a leanann mé a chaitheadar é a chur san uaigh ansan agus ansan atá sé do ní leogfadh an chléir ná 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 an daoine eile ní leogfaí dó bheith curtha ansan is tá cuireadh san uaigh eile mar a raibh bhí an píosa talún san dá leithéidí. B'in George Curtin b'in é is dócha na níl 'fhios a'm i gceart anois déarfainn na daicheadaí b'fhéidir. B'in é an t-am a cailleadh George Curtin bocht beannacht Dé lena anam ach do chum sé a lán agus is mór an trua ná fuil níos mó díobh foghlamtha agam ach do bhí cúpla ceann eile agam ach tá siad leath dhearúdta agam. Agus an ainm atá seo ná Na Cloganna. An bhfaca sé Seán ó bharr an chnoic ar lic an tinteáin is ag rince jing? Do dheineadh sé gleo le cloganna nó do tháinig an tráth so ó Cheann Tuirc agus ógbhean a' tí cad é an bhuairt sin ort? Do bhíodar na mná go gleoite deas, go cluthar compordach thar meon le teas. Níorbh fhearr dhuit clúmh mar chneastacht faoid mhún ná péire breá cumhra acu súd a bheith ort agus ó bhean a' tí cad é an bhuairt sin ort. Ní coill ná draighean a bhí 'na mbun ach píosa breá déil a bhí éadrom úr. Bhí teanga bhreá shleamhain do chraiceann ó gamhain nár ghearr a grá dhomhain Sé mo lom nach liom iad is ó bhean a' tí cad é an bhuairt sin ort. Ní craiceann ceart é is a bhí iontu. Ní raibh sé poilpéisteach ná meiscireach briosc. Bhí buachaillí óir go greanta 'na dtreo go bhfeicfeá do chló gan stró iontu agus ó bhean a' tí cad é an bhuairt sin ort. Bhí péire acu súd ar iún fadó is má cnoc is sliabh cúng do shiúlaí leo. 'S má cathaoir do thóg mar le buille dá bhróg do chuir chun sceon na slóite fear agus ó bhean a' tí cad é an bhuairt sin ort. Leanfaimid ar aghaidh anois le cúpla port, an chéad ceann Contentment is Wealth agus an tarna ceann Father Tom's Wager. Do bhí fear darb ainm Paddy Kelleher thuas san Inse Mhór agus do chum sé roinnt amhrán, cúpla ceann acu, bhíodar, amhráin deasa a chum sé like but an ceann seo ar aon chuma bhí saghas teideal greannmhar air agus b'é an slí a tharla sé ná bhí sé ag tórramh fear de mhuintir Cheallaigh ó Dún an Chuilinn agus an tórramh an uair sin bheadh sé saghas rud ana-sollúnta a bheadh ann like agus amach san oíche do bheadh an Cróin Mhuire, déarfaí an Cróin Mhuire timpeall meán oíche agus ansan bheadh braoiníní fuiscí ag dul timpeall an tí agus mar sin de. Agus sin mar a tharla sé ar aon chuma agus nuair a bhí roinnt fuiscí óltha ag na daoine a bhí ann, tháinig saghas fonn canadh ar Paddy agus bhí sé á rá I am thinking of singing when I shouldn't and faysó. Agus dúirt sé trí nó ceithre huaire i ndiaidh a chéile é like agus dúirt duine éigin There's the makings of a song in it. Agus by gar, nuair a chuaigh Paddy abhaile bhí sé ag cuimhneamh mar gheall ar an rud agus nár chum sé amhrán mar gheall air agus sé an ainm a thug sé air ná I am thinking of singing when I shouldn't and faysó. Agus seo mar a chuaigh sé agus mar mar a déarfadh duine caithfidh mé féachaint ar ar nótaí mar mar Tá mo cheann imithe saghas scaipthe, but seo mar a chuaigh sé. In remembering the days that were long, long ago, 'Tis now I regret them when I'm getting old, For in grief I must wander with a heart that is sore, And I'm thinking of singing when I shouldn't and faysó. And wondering what caused this disaster and woe In a valley so famous as famed Inse Mór, For now I'm compelled for to plough and to mow, And I'm thinking of singing when I shouldn't and faysó. In my youth I have travelled in places unknown, Far, far from my neighbours who had music and sport, But now I'm at home and the place seems remote, Still I'm thinking of singing when I shouldn't and faysó. Now these days that I mention was all cycling you know, And the farthest you'd go the magnet was more, There was thundering welcome at every crossroads, And 'tis then I would sing when I shouldn't and faysó. And now age has come and taught me to stay around home, And sweethearts forsake me, they say that I'm wrong, They say that I'm drinking and must climb a high road, That I'm thinking of singing when I shouldn't and faysó. Oh, 'tis true what they say, I must climb a high road, And with autumn floods flowing in the middle 'tis war, Surrounded by misfortune and with winter's approach, Still I'm thinking of singing when I shouldn't and faysó. Bígí deimhneach de, a chairde, go mbeimid thar n-ais an bhliain seo chugainn, deireadh seachtaine na hÉigse, oíche Dé Sathairn, suite síos i Halla Cúil Aodha ag baint sásamh as deireadh seachtain iontach ceoil agus ag cur tús le séasúr na Nollag. Tá mé féin. Ag súil go mór mór a bheith i bhur gcuideachta arís agus nach nach fada uainn an lá san. Ach idir an dá linn, táimid chun deireadh a chur le oíche iontach ceoil, mar is nós dúinn anseo i gceantar Gaeltachta Mhúscraí. Seo chugainn anois Cór Chúil Aodha. Bhuel, a dhaoine uaisle, nílimid in Áras Éamonn Mac Suibhne anocht, táimid sa séipéal, toisc Covid, bliain ait. Ach, caint ar Éamonn Mac Suibhne, 100 bliain ó shin, tseachtain seo caite, sea, gabhadh Éamonn Mac Suibhne agus, ar ndóigh, tugadh am uafásach dó agus bhí sé ar a theitheadh agus níos déanaí fuair sé an eitinn agus cailleadh é sna fichidí. Is ina dhiaidh siúd atá Áras Éamonn Mac Suibhne ainmnithe. Ach cé go bhfuilimid sa séipéal, bhí cúpla piúnt againn anseo cúpla mí ó shin, b'fhéidir go mbeadh cúpla ceann eile againn. Tar isteach sa chóipeálaí. Bhí tairne san áit gan bhaoithin go samhradh, D'óladar glanta diúga gan stad. Tabhairt dúinn ar bord, sea d'ordaigh mo stór Agus bímis go ceol go laethanta leath Agus bímis ag ól 's ag ól 's ag ól, Bímis ag ól sa phóca na mban. Bímis ag ól is ag rince le ceol is ná daoine go dtóga a thógadh an tart. Bhuel, ar ndóigh inné sa gcócán tae is bhí go tréan sa bhráid tú go maith. Bhuel, táimid tagtha go deireadh na hoíche arís, bliain eile imithe, bliain an-ait ar fad. Go mbeirimid uile beo an t-am so arís. Seal dá raibh But cuirfidh mé críoch lem chuid raiméising anso anois agus déarfaidh mé mar a dúirt Danny Tom Lehane thiar ag stáisiún, bhí sé thiar ag stáisiún i gCill Garbháin, do cuireadh teachtaire chuige féachaint ar raghaidh sé go dtí an stáisiún, cuireadh cuireadh chuige chun an stáisiúin agus do chum sé amhrán mór fada ar a shlí siar go dtí an stáisiún. B'in é an saghas duine a d'fhéadfadh sé cumadh nuair a bheadh sé ag caint leat ansan. But sé an cuma a chríochnaigh sé ar aon chuma amach san oíche, do chan sé an t-amhrán thiar ag an stáisiún nuair nuair a bhí agus bhí sé cumtha ar a shlí slí siar aige, amhrán mór fada, but sé seo an cuma a chríochnaigh sé, bhí sé ábalta ar saghas slacht an-mhaith a chur ar amhrán agus seo mar a dúirt, Now my pen it is slowing, the dawn it is showing, I'll have to be going, my book I'll close down. But I hope you'll all smile and be in best of style when we meet in O'Reilly's in Kilgarvan town. Sin agaibh anois é.